وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على هذا النبي آله وأصحابه بإحسان. Salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujan yang deras disertai dengan angin tidak mengurungkan niat kita melangkahkan kaki kita ke masjid yang Tentunya kita sebagai umat Islam yang beriman, kalau ada angin atau seperti itu, ada orang yang menjadi tawanan Islam segala macam dan mau masuk, apa namanya, menjadi agama Islam, boleh kita berikan. Mattama ni sera degaga orang paranna. Ibenci ko keluarganya, aga segala macam, tega dan loga-loga. Tega na maddi bola, iga na pareka man, de paga usahaku, nala mare orang paraku tai. Sekke e, ring. Wa fi sabilillah, orang yang berjuang di jalan Allah. Ya, ulama kita menafsirkan bahwa yang dimaksud di sini adalah pejuang-pejuang yang mempertahankan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakkoki nakko amang-amang mi negarata. Ulama kita mengatakan lagi, iyanaro kasi yarengngi tentara sukarelae, de'gaga gajinna mannessa pole pamarente, arengngi bagianna pole sekke'e. Pole sekke'e. Engka to ulama lain berpendapat bahwa yang dimaksud dengan itu semua selain daripada pejuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang membangun tempat-tempat ibadah, tempat-tempat untuk umum segala macam, itu boleh diberikan zakat. Itu pendapat kedua. Elo-elo tapi tega elo iyala ko. Melo ki passui sebagian, tapi kalau mengatakan fakir, miskin, ini segala macam, lebih kita dahulukan, ya remutoiro, tapi de' to mana magega segala macam kita. Makanya engka urutanna. Fakir, miskin, dan seterusnya sampai delapan. Arua, koro. Ya. Yarenni si koe. Wedding make bage-bage, Ustaz. Misalna 3 juta sekke'ku ya tonge, sekke orang paraku. Warengngi to pakkere'e sikoe, to miskingnge sikoe, muallaf e sikoe, wedding ladde. Wedding to make seddi, wedding. Wedding. Wedding ko pattama ko masigi ka nasaba engka anuna, lajnahnya atau panitia pengumpul zakat, wedding ladde, nanti mereka bertanggung jawab. Ataukah kita kasih sendiri dengan tangan kanan kita dan kita usahakan, de' naisseng iyaro jari atautta, aga najama beota dan sebaliknya. Itu untuk menghindari kita dari sifat-sifat ria, melo riaseng, melo ipoji. Padahal nakko maccoe toni, napakaca-cai to nabberai. Wah, bana settani parekku na de'na mutuo. Awwe, lenje maneng ya appalatta. Iya to betul parekku naseng anukku. Orang paraku, sekke'ku, sidekkaku. Aga to mujamai. Apa kalau begitu mabbere toni peddiri atinna tauwe? Ya. Dalam Al-Quran dikatakan, "Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza." Aja kau jadikan katanya sedekahmu tu, appalanna sedekahmu menjadi batal. Nasaba apa? Menyakiti hati orang lain dan menyebut-nyebut apa yang kamu sampaikan atau kamu sedekahkan. De'ga runtu. Kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir, famatsaluhu kamatsali safwan. Dalam Al-Quran dikatakan, itu perumpamaan orang yang seperti itu sama dengan orang menabur debu di atas batu licin, tiba-tiba pole bosi loppoe, nakenna iyaro batue, lennye manenni. Appalanna kira-kira iyaro denre debu-debu appalanna lennye maneng. Aga saba'na? Nasaba napau-paui, napeddiri atinna tauwe, elo'mi riaseng, elo'mi rita. Wal iyazu billah min zalik. Mammuare di maneng, massekkeke, massidekkeke, berimpa segala macam. De' maneng magaga mompo realita anu-anu iyaro denre yang bisa membatalkan pahalanya. Ya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir itu ibnus sabil. Jadi, fi sabilillah, ibnus sabil. Ibnus sabil adalah orang yang melakukan perjalanan jauh. Tiba-tiba rekenna pole Bulukumba. No ikko ri olona Masiji Multazam. elo'mi minung kopi, nasaba purani mangngaribi, lokke teme isalawi ko anunna, otona. Namaccoe maneng kasi koro dompe'na. Ini ibnu sabil. De'gaga doi'na. Mattama ko panitia masigi, tabe bapakna. Melo karo lokka Mamuju atau Sulbar segala macam, nasalaika oto, na de'gaga kasi duiku. Apa yang dilakukan panitia masjid? Passuni koro anunna, pole sekke'e. Kai siaga ongkoso'na pole kore. Ala toni mumanre ko lalu apa segala macam. Deceppa. Manyameng pappaneddinna kasi, weh, sure-surekku, de' wisseng asenna, de' wisseng iga keluargana, iga bapakna, iga tomatoanna. Natulungka kasi. Alhamdulillah. Meskipun tanpa kita minta, tolong doakan, nasaba ya sekke, itu sudah didoakan dalam hatinya. Selamat garis lettu, lo ini ya. Nasaba engka metto bagianna koro. Nah, jadi itu yang perlu kita perhatikan. Jangan sampai iyaro lajnah zakae atau panitia zakat nappai mompo nakko mattamai uleng Ramalang. Baiknya itu dalam satu masjid, nasaba masitai maloppo. Makessingi, engka AC-na, engka kipas anginna, engka gana segala macam, wedding to mebbuki lajnah zakah, Baitul Mal atau Baitul Zakah ri lalenna masigite sepanjang tahun sampai generasi kita berikutnya nanikmati. Bagaimana, Ustaz? Ya, cukup yang di masyarakat Segeri ini. Irisseng maneng tu iga Pak RT-na koro datai, iga tau sogi koro, podangngi tabe. Sarekkuammeng ka sekke'na anutta, ko di masigi percayakan. Idi matu bage-bageke ko masyarakat, kurang mampu, pakkere, miskingnge, musafir atau segala macam. Kessippa pappadedditta. Ipercaya masigitta, ipercaya tau apa segala macam. Dan saya yakin panitia yang paling transparan itu di dunia itu panitia masjid. Itu magana killa-killa itu masigi bekerja belok korupsi aga to. Aga gunanya bertanya panitia masjid atau pengurus masjid aku melo korupsi, waliyadzubillah min dzalik. Nah, pauni denre ri olota, sikoe saldone, pura siro matu nacata si biasana, penyumbang sekian, rutin sekian, apa segala macam, itu berarti ada transparansi sehingga masyarakat kita percaya. Nakko napercaya ni berarti ero waramparanna sebagian mancaji sekkena yarega sidekkana yarega impana, tabe. Idi manitu upercayakan. Yarengngi tau kasi-asi, tau madeppe, tau aga segala macam. Alangkah baiknya. Maegani waramparatta, kita bisa meminimalisir angka kemiskinan yang ada di Segeri, Kecamatan Segeri. Tettemu to engka kasi-asi kasi. Nah, iya kia de' mana kasi-asi ladde. Nasaba engka bantuanta. Iyaro kasi-asi de' ko matoani. 50 tahun ke atas ni, watakkalena kurang-kurang toni fisina, de' gaga jama-jamanna, janda topi segala macam. Puranni, siaga kebutuhatta sitaung, ucicili siulangnge, alai berre'e siulang sikarung. Berarti nakko 12 uleng sitaungnge, setiap bulan saya kasih ko satu karung segala macam. Alhamdulillah. Berarti ada andilta ketika kita bikin kepanitiaan zakat, Baitul Mal, apalagi ada namanya tamwil. Itarik koro sekke'e, mannessa onrona sekke'e, mannessa onrona sidekkae, mannessa onrona anue, infak segala macam. Engka topa usahata. Sempat tadi malam saya ngomong-ngomong, engka lantai satu ta jangan sampai bisa dimaksimalkan, dikomersilkan untuk kepentingan masjid kita, tidak apa-apa, boleh. Nakko engka acara-acarana dinas kesehatan, olli ni, kono masigita, mau khitan gratis bersama berjamaah, koniro, pakkajamu toi. Iye, sijang 1 juta Bapak di, pasti naterima. Nasaba engka mutu danana. Pakeni iyaro untuk apa segala macam. Jangan sampai engka bali bolata butuh uang tambahan sebagai uang panai, 50 juta penreke ko calon bainena, na 40 mi juta doina kasi. Loke masigi, alhamdulillah. Abe. Pakeni 10 juta, tapi engka tu anunna tuli catatanna di, uleng pulo siwaja, nakko parellu engka jaminanna. Al muslimuna ala syuruti, terserah kita. Kita bikin syarat, yang penting tidak, manyameng ko iko, manyameng tokka. Iya, masigi ede to gaga. Kapan-kapan butuh ka duit, engka, uleng pulo. 1 juta na, cocok. Yang penting botting ka uleng paimeng. Ini ku kampung, jakka makkeda 50 juta, na isoro 40 mi juta. Bukan lo Segeri, lo Labbakeng, na itanu ku tau kira. Tilla, coba 50 pau riolo, 40 masoro, bah, belle-belle. Di situ tugasta. Daripada lo kereng tadi re. Lokke manu mindeng Sianu nabinrangi mantaji 50 juta. Bah, ada, ada, ada. Lebih baik di masigita. Oh, di apa itu banyak dana ta di masjid tapi tidak kita maksimalkan untuk yang kebaikan. Makkamala berjamaah ki. Ya, decenna ro kapang nakko idi maneng pengurusu masijidna Multazam, siruntu manekki matu ko Jannatul Ma'wa atau Jannatul Firdaus. Weh, engka manenni. Iga piro naseng, kampa seddi panitiaku depa. Woi, mangolo ni ajena lo mattama neraka. Rui ro mai. Mattama. Ya maneng ro biasa murusi masyarakatna Segeri. Sehingga mengentaskan kemiskinan yang ada di Segeri. Engka tona sakana, sidekkana, pabberena segala macam dia yang kelola. Kessinna to. At-tamwil. Ada orang miskin tapi makessing mupi watakkalena, mata ada mupi. Weh. Macca aga maccai. Macca ko majjai, welli ko mesin jai, ngalai. Tapi engka matu sumasina ko maega dallemu segala macam mega untukmu, angngerang-ngerangmu te masiji e. Nah, seperti itu. Engkana lantai satuta, engkana dikasih tamwil kepada orang yang bermanfaat. Iyaro marekke-rekkei matu massempajang nasaba uleng-puleng yareng lipa baru ai pennoni masijita ye. De' nakkeda iyami rongkai karpe'na terisi jamaah lettu ri munri. Engka maneng jamaahna. Karena kita pengurus masjid perhatian sama mereka. Anu kasi-asitta irita, tomatoa janda topi de' tona gaga murusi kati yareng uleng-puleng. Subhanallah. Maka tempat kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tempat yang sangat bagus, nyaman, tentram, dan mendapat pengampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam satu riwayat dikatakan, "Al-barakatu fil jamaah." Keberkahan itu ada kalau kita berjamaah. Iya, nyamanna. Contohkan nabi-nabitta, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, nabi siapapun, narekko manrei, de'na makessing nakko alaleng manre, nolli maneng, loki main manre, loki main manre, segala macam. Mebbuki anu madeceng, lukkaki, mantaji panitia ki cede. Idi ma podangi anu, idi lo penerang segala macam. Alhamdulillah, penuh. Sampai ro kasta masigita, cau disapa, engka mupa karo tau kasi-asi ku mai wedding itolongi. Weh, subhanallah. Kita akan menjadi tempat percontohan dan dilirik oleh siapapun. Dan mudah-mudahan bisa terjadi seperti itu. Boleh di mana? Jadi sekali lagi, jangan sampai ro panitia zakat sedekah mompoi nakko mattama toi Ramalang, jangan. Bagus itu kalau kontinu, meskipun sedikit dan lama-lama juga bisa berkembang segala macam. Dan alangkah baiknya kalau kita ada di situ, punya sumbangsih di dalam mengembangkan perekonomian masyarakat kita. Karena salah satu yang bisa menyebabkan kehancuran, ya, paling tidak ekonomi, Pak. Ngelihat sebelah mata ki orang. Bisa saja akidah kita tergadai. De'gaga kayu simanre, iyaro bali bolaku sogi, alena tommi napanre alena, keluargana, iya, de' nakena itaka. Oh, engka pai warekki anu, tapi lokkaki gerejae. Ko cipurni, men. Malupuni babuae lo niaga. Kadal faqru ayyakuna kufran. Kefakiran itu, malupuki, magani segala macam, itu mendekati kekafiran. Dijual semua. Jadi, di sini tuntut pengertian tatabe, Bapak na idi tosi ka malomo-lomo dalle'ta, mammuareng ketua nutta, sekke tau di mana magaga? Ipo dapat ko, dia tersinggung tau, keluarkan kata-kata yang bagus, kata-kata indah, hikmah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan cara hikmah. Wal mau'izatil hasanah, dan dengan ungkapan-ungkapan atau tausiah-tausiah yang baik supaya mereka bisa ikut. Iyaro tomatoae, pattomatoai. Iyaro kasi andi atau puang, puang, tabe puang, mammuareng ketu kasi wedding anu, anu supaya pada-pada masseddiki wedding mani urusu kampota. Alangkah baiknya kalau pada manyameng manekki seddi kampong. Alangkah baiknya kalau gara-gara kita semua nasababkan orang-orang yang miskin, yang fakir itu berkurang di kampung kita. Ah, kesippa. Insya Allah, de' matu marekke. Apa itu marekke nakko mega toni doi'na, mega toni dosana, de' na massu mawatang. Cedde-cedde agak mirip-mirip dengan si Karun yang sampai detik ini masih kita katakan harta karun. Ya. Pasti jadi anumu. Ai, ya. Ya mana warang palaku appunnangekku. Iya maneng paggangkai, pas, oh, dalam gratis tau, akhirnya ikenna likuifaksi segala macam. Ya, jadi seperti itu. Kalau kita menganggap bahwa apa yang kita miliki itu sementara ji pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita tidak akan segan-segan untuk membantu dan mengeluarkan kepada orang-orang yang membutuhkan, baik mereka minta ataupun tidak minta. Terakhir, saya teringat apa yang disampaikan oleh ulama dan dai kita tempo dulu, ya, akhir 80-an dan awal 90-an. Beliau pernah mengatakan bahwa, "Tahukah kalian, wahai jamaah, orang yang paling bahagia di muka bumi ini adalah tukang parkir." Weh, manengka naseng, Ustaz? Cobai naseng. Siaga egana otona mattama, de' to mana borro, de' to mana matempo. Tidak sombong. Engka di limosinnya kapang, engka di Suzuki, apalagi Honda, apalagi Kijang Innova, biasa-biasa to. Lisuro matu, kosong iro kandanna, de' tomma na masara. Tidak bersedih segala macam. Karena dia menganggap bahwa semuanya itu hanyalah titipan. Coba bayangkan, kalau orang kaya atau sogina kampung mengatakan bahwa, "Iyaro kasi waramparakku titipanna manengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, baja sangadi melo na ala elona." Tidak usah bersedih. Iya. Tapi nakko makkedaki, "Iya maneng waramparakku, appunnangku maneng, milikku semua ini." Kapan-kapan hilang, kapan-kapan diambil Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakkogi sedita. Salah cedde streski, salah cedde sintiki, biasa tu ki mita ko kampongnge, anu biasa ro. To sogi. Tapi lennye waramparanna itipu ko tauwe segala macam. Mantaji pakkoni ro kasi. Waliyazubillah min dzalik. Tapi kalau kita sudah beranggapan bahwa ya maneng ro pabberena Puang Subhanahu wa Ta'ala titipan, maka kita sama dengan yang tukang parkir tadi itu. De' gaga ipusarai. Maega ikkoro monro, de' to mai borro, de' to mai matempo. Tadi maneng motoku ero, titipan maneng mi. Sisenna rawengi nala maneng ni, lesu maneng ro tekro. Ya, titipan mi. Tania nukku, lo inala punnang de' lo nalai. Jadi, idi engkai pangkata, kalau kita bisa mengatakan titipan ji pangkat, 2-3 tahun kemudian dicabut ki pangkata, de' masara. Aja pada televisi baru-baru e, ko Kendari. Nabampai bosna, nasaba de' yang menjadi kabit atau apa segala macam. Waliyazubillah min dzalik. Bah, de' berarti dia tidak menganggap bahwa itu jabatannya sebagai titipan. Nah, asika berjabatanna tuli menre-menre, yarega punnangenna. Waliyazubillah min dzalik. Jadi kesimpulannya, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita, iyaro waramparatta iya punnangnge titipan. Pada tongeng denre wasengeng. Engka hakna kasi tau kasi-asi, engka hakna orang musafir, yang lain-lain sebagai yang kami sebutkan tadi itu, narekko mallau yarengngi, de' matu namallau nairissengngi keda butuh ko idi, yarengngi, apalagi tetanggata. Iyaro tetanggata engka to hakna ko idi. Apalagi mabbali bola tokki, amureta topa. Wah, de, dua kewajibatta sebagai tetangga dan menyambung silaturahim. Kasi-asi topi berarti tellu. Tegi kasi lokka. Nangka tu ke anaurena cedde bolana. Iga pale lebih madeceng ko anaurena. Malampe silaturahim, madeceng to ko bali bolana, keluargana topa, macawe topi, appalanna matanre dibanding dia mencari yang di luar. Jangan sampai yang di luar cuma mencari nama, mencari apa segala macam, waliyazubillah min dzalik. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan pada pagi yang penuh berkah ini bermanfaat bagi pribadi kami sendiri dan jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammuare pada malampe manengngi sungetta, naweddikki siruntu uleng Ramadan paimeng segala macam ibadah yang kita lakukan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoparo puasata, sempajatta, sidekkata, dan sekketta, insyaallah diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabi alihi wa ashabihi ihsanin. Salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujan yang deras disertai dengan angin tidak mengurungkan niat kita melangkahkan kaki kita ke masjid yang Tentunya kita sebagai umat Islam yang beriman, kalau ada angin atau